Nyob zoo kwv tij Hmoob, hnub no ntawm no nej ntsia dab riam yom, tab tom rhais tsob ntoo na. Cas peb Hmoob nej tsis nco nej lub neej los Hmoob, thov txim thiab lauj. Nej tsis nco txog txiv Yaj Soob Lwj cov lus los peb tsoom Hmoob? Ua cas hnub no nej ho tsis ras tsis thim mas? Txhua yam nyob lub ntiaj teb no mus raws li txiv Yaj Soob Lwj hais tag nrho na. Saub Ntsuab Xwm los hais li ntawd, txiv Yaj Soob Lwj los hais li ntawd, tab sis tus hais tau meej pem thiab tus hais tau tseeb tshaj plaws ces yog txiv Yaj Soob Lwj tus niam ntawv Hmoob Phaj Hauj na. Mas txhua yam mus raws li txiv Yaj Soob Lwj hais tag nrho lawm kwv tij Hmoob. Ntawm no yog dos, thaum nej saib plab muab coj ntsw ntsev noj qab kawg thiab ntsim kawg thiab na. Txhua yam nyob ntiaj teb no mus raws txiv Yaj Soob Lwj hais tag nrho peb Hmoob lub neej. Qhia rau nej tias cov hu ua Hmoob ces tshuav cov nyob Los Tsuas teb na, ho rau li lwm qhov tsis muaj li kwv tij Hmoob. Hu ua Hmoob no ces tshuav pab nyob Los Tsuas teb na. Cov nyob Mes Kas teb nyob yim meem ntuj no ces, yim meem ntuj yim meem teb ces tsis muaj ib co li na. Tshuav tib pab nyob Los Tsuas teb na. Tam sim no Vaj Leej Txiv los yog txiv huab tais ntuj Yawm Saub cov tub los yug rau cov Hmoob liab tag na. Yawm Saub yeej npaj tau ob tug neeg los ua tej dej num kom Xyooj txiv nqi los cheem tsog tuaj cheem tsog tej rawv zeb na kwv tij Hmoob na. Yog leej twg ntseeg los zoo, tsis ntseeg los tsis zoo thiab, ntseeg los zoo, tsis ntseeg los zoo, tab sis yeej pom xwb lauj. Tom ntej no na muaj tseeb, mas peb Hmoob neej no mas zoo nkaus li Saub Ntsuab Xwm thiab txiv Yaj Soob Lwj nkawd hais tseg ntag na. Mas ua neeg nyob no mas, neeg no mas muaj neeg zoo neeg phem yom. Ua lus Nplog tias muaj neeg zoo neeg phem no, mas peb ua neeg nyob no mas yuav tsum ua zoo. Cov neeg zoo, cov neeg no mas muaj ntau hom neeg na. Ib hom mas zoo phem, ib hom mas zoo, tub ntsoj tub ntsuag txom nyem tab sis nws ua phem, cov no mas yog neeg npam na. Cov no mas yog neeg txom nyem lauj, nws khwv pes tsawg los tsis muaj li lauj. Thiab nws tseem phem thiab tseem qia dub thiab mas cov no mas tsis muaj nyiaj na. Ho cov neeg npam, cov neeg tsis npam tsis txom nyem cov no mas siab zoo kwv tij Hmoob. Txawm nws ua dab tsi los ib qho ua dab tsi twb tsis ntxim laib los nws cia li lam tau lam ua mus laib. Cov no mas yog neeg siab zoo na kwv tij Hmoob na. Mas tua txog rau rooj teb no, txhua yam los nyob rau ntuj qab plab no, mus raws txiv Yaj Soob Lwj hais tag nrho lawm mas yuav tsum mloog thiab, tsis mloog mas pab tsis tau nej lauj zaum no na. Zaum no mas tuag mas Xyooj txiv los cheem rog rau tej rawv zeb mas nws tsuas tsa cov ncaj na, cov phem nws tsis tsa, tuag tas lauj. Zaum no na, kas moos no mas peb mas lib yeej tsis yeej, thaum twg tus nyob sab ntuj tim no yom, nws rov qab mus nws mus coj tau nyav liab yuav mus pab nplooj ntoos ces yog tus tim no nws coj nyav liab mus, nws mus coj nyav liab tuaj them Hmoob cov nqi na, ces Hmoob neej ces sawv tsees na kwv tij Hmoob lauj. Ces sawv tsees na zaum no na tsis dag nej lauj. Yog nws lub txim tag nws mus coj tau nyav liab los pab Hmoob los them Hmoob cov nqi ces Hmoob neej ces sawv na kwv tij Hmoob na. Tam sim no twb tau ua ib tiam huab tais nyob pem peb caj xab xeeb kaus lawm yom. Pem tom ntej no mus yeej yuav dhau los ua Hmoob tiag Hmoob tug na pem na. Mas qhia nej tias Hmoob lub zog loj tshaj plaws nyob rau pem. Mas ua neeg nyob no mas yuav tsum, koj txom nyem yuav tsum txom nyem kom ncaj kom ncees. Koj muaj nyiaj yuav tsum muaj nyiaj ncaj muaj nyiaj ncees no mas thiaj zoo na. Mas peb neeg nyob no mas txhua yam no mus raws txiv Yaj Soob Lwj tag kwv tij Hmoob. Cov ua Hmoob ces tshuav pab Los Tsuas na, cov no mas thiaj tseem Hmoob na, cov no tim no ces tsis yog Hmoob tas kwv tij, ua mab ua Suav tag lauj. Cov tim no mas txiv Yaj Soob Lwj twb hais tias tuaj nyob noj sib ntxub, koj ntxub kuv mus npaum dab ntxub neej, kuv ntxub koj mus neej ntxub dab no ces teb chaws no ntag na kwv tij Hmoob na, teb chaws Amelikas na, Hmoob mas tsis sib hlub li kwv tij. Yus niam yug yus es twb xav maj ntiab tawm tau tsev, yus niam yug yus es twb xav maj ua phem tau no na kwv tij. Yog koj twb tsis hwm koj niam koj txiv ces koj yeej tsis hwm lub ntuj ib yam nkaus li na. Ua neeg nyob mas tau yuav tej lus lus mas thiaj li zoo na. Li no xwb kwv tij Hmoob, vam thiab cia siab tias ras txog yuav tsum nco hais tias koj yog haiv neeg dab tsi, koj caj ces yog dab tsi, koj yog hom neeg zoo cas no na. Nplooj ntoo mas yeej ua tsis tau mus rau nplooj tsawb li na. Yus yog nplooj ntoo yeej hloov tsis tau yog nplooj tsawb. Mas li no xwb kwv tij, mam sib ntsib rau lwm zaus. Vam thiab cia siab tias nej yuav nrog xav yom. Li no xwb, meej tseeb meej tseeb.